Lokké Burli lopé ngolum Mising dutangé, ngolum Mising dutangé. Sé do:yi sém, Tomsar do:yi sém, kípateka émna kumpalo. Kébang abu kébang abíng ager ajon, ngok kendriyo committee lok, Mising Mimang Kébang lok ager ajon, Takam Mising Porin Kébang lok ager ajon, TMMK lok ager ajon, supak ngolu appíngé ménggapénamé. Sé ngolu kíyara dumílo kabomayé. So ngolu royampo aé kísapé kapuriyé. Ngolu দীঘলীয়া সংগ্ৰামৰ ইতিহাসত ngolu lédupé berhasil kapayéku, sé mimag moténgé so ngolu kapé aé আত্মনিৰ্ভৰশীল ila, kapé taniyé turla dupayéji, supakké so adíso. Édé do:yi dém rusupé émna ngolu lonyi lokkébo. Siro ngolu aipakpé sé ager sém geriar bonam ekdom physical. Mane aé gerla duné tani. বিজ্ঞানসন্মত ব্যৱসায়িক ভিত্তিত গাহৰি পালন। Bí agom dém bí aé sinda isula dung, aé gersula dung. সমল ব্যক্তি bí অসম গৌৰৱ মনোজ বসুমতাৰী, CEO, Symbiotic Food and Private Limited, Goroimari, Tezpur. Bí bolokké gídung. Sob lédulo ngolu বিজ্ঞানসন্মতভাৱে ব্যৱসায়িক ভিত্তিত কুকুৰা আৰু মৎস্য পালন, দেৱজিৎ ব্ৰহ্মণ, Fish Shed and Piglet Product and the Supplier, bí ngolu sido boruk sudo pelupadu. গৰমটো বহুত।